pe kita ringan i bas paksa enda. Salam sehat, salam mejuah-juah man bandu kerina. Iarapken kami sehat-sehat kita kerina, i teruh perkuah ate Dibata. I bas wari enda, sibenaken KPJJ-nta i bas minggu enda, i bas tanggal 23 seh 29 Agustus 2020, alu tema Lias Ate Tuhan si Ngajari. Bahanna ibuat i bas Titus 2 ayat 11 seh 15, erkawiten ras pentingna pembinaan warga gereja i tengah-tengah GBKP si malem enda. Jadi kekelengen Tuhan, sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata, mari radu ras lebe kita rende muji Tuhan, rende kita muji Tuhan. Kam kusembah ulu tua, ajar aku megelah, la nurihi pujin kami, lalap la ngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man bangku, teguh pagu la tarundu, kuasa ras muliandu. Tetap aku daramindu, man tedehndu man bangku. Suari berngi ijagaindu, mbelin kal kekelengenndu. Bira susah numpang aku, erlabuh aku bandu, minter nusur penampatndu, erban teneng tendingku. Sope lenga ndengkehken kerna Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu Tuhan i bas keleng ateNdu, si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. Meriah ukur kami, enggo banci kami ngerenungken kerna Kata Tuhan. Ate kami i bas paksa enda iajarindu kami, i bas PJJ kami, gelah Kata Tuhan si begiken kami, si renungken kami bas paksa enda, banci min iangkai kami, iantusi kami, rikut ras si banci dalanken kami bas kegeluhen kami si tep-tep warina. Bujur Bapa, enggo sikap kami kerina, lako ndengkehken kerna Kata Tuhan i bas paksa enda, Tuhan si ngerajai pusuh ras perukuren kami, gelah Kata Tuhan enda banci turah erbuah i bas kinata kegeluhen kami. Erkelangken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto, ersembah ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda, ibuat i bas Titus 2 ayat 11 seh 15, bagenda kerna kebenaren firman Tuhan. Sebab enggo ipetangkas Dibata lias ateNa guna keselamaten kerina manusia. Lias ateNa e ngajari kita nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras sura-sura doni, gelah nggeluh kita ngkuasai dirinta, bujur dingen sisembah Dibata alu kegeluhenta i doni enda. Genduari kita paksa nimai wari kemalemen ate, si arapken kita e me kerehen sinalsal Dibatanta si mbelin, ras si ngkelini kita, Yesus Kristus. Enggo iendeskenNa diriNa guna kita, lako nebusi kita i bas kerina si jahat nari, jenari ibahanNa kita jadi sikerajangenNa, jadi bangsa si bersih, si mesikel erbahan si mehuli. Ajarkenlah si enda kerina, janah pakelah kerina kuasandu i bas kam ngajuk dingen mandang kalak. ola pelepas kalak mapas man bandu. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata i bas wari enda, tema si seh man banta e me kap lias ate Tuhan si ngajari. Kekelengen Tuhan, adi ngerana kita kerna pembinaan i bas tengah-tengah gerejanta, tentu si paling penting akap kami adalah meningkatken sumber daya manusia. I ja i bas peningkatan sumber daya manusia enda tentu mabai, ya, guna si mehuli i tengah-tengah pelayanen i bas gerejanta. E maka si harus kal ibina ntah pe si harus kal sipekena, e me kap uga gelahna kita kerina warga gereja mendapatkan pembinaan yang baik i tengah-tengah gerejanta. Tentuna i bas masa-masa pandemi bagenda, kerina program-program pembinaan si enggo kin ndube iaturken i tengah-tengah gerejanta enda lenga bo erdalan alu maksimal. Tapi tek kami maka i bas kai si lakoken kita, i bas ibadah-ibadah si ilakoken kita, ntah pe i bas pengajaren-pengajaren si seh man banta, enda enggo jadi salah sada sarana pembinaan yang baik i tengah-tengah gerejanta. Adi sibegiken, sipakeken, ras silakoken i bas kegeluhenta. Bentuk pembinaan enda tentu labo hanya sekedar uga kita kursus, uga kita ngelakoken seminar atau lain sebagainya, tapi bentuk pembinaan yang konkret i bas paksa enda adalah bagaimana kita bisa mendengar dengan baik. Uga kita banci megiken Kata Dibata alu mehuli, ras uga kita banci makeken Kata e i tengah-tengah kegeluhenta, baik i bas pelayanen, bage pe i bas gerejanta, ntah pe i bas kehidupen jabu-jabuta masing-masing. Sebab pembinaan e awalna adalah lahir i tengah-tengah jabunta. Kita selaku orang tua isuruh Dibata guna mereken pembinaan yang baik ku tengah-tengah anak-anakta, rikut ras e pe selaku warga gereja, kita isaranken guna banci jadi berkat nandangi sekelewetta, tentuna e kerina erkawiten i bas kita erpemegi kerna Kata Dibata, bage pe i bas kita ngelakokensa i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi kekelengen Tuhan, palas Kata Dibata i bas pentingna pembinaan i tengah-tengah gereja, enda iangkatken i bas kitab Titus 2 ayat 11 seh 15, pengajaren si tuhu-tuhu. Jadi, adina siperdiateken enda, Paulus mereken man Titus sebuah surat guna banci mereken ntah pe nehken pengajaren si tuhu-tuhu nandangi perpulungen. Pengajaren kerna kai kin e? Adina siperdiateken ndai ibagi kami jadi piga-piga bagin. I bas renungenta enda, Titus 2 ayat 11 seh 15, maka si pemena, ya, si pemena pengajaren e adalah tentang keselamaten nandangi manusia. Keselamaten e enggo ipetangkas Dibata. Lias ate Dibata enggo ipetangkasNa guna keselamaten kerina manusia. Ertina maka manusia kalak Kristen si tuhuna enggo iselamatken. Jadi pengajaren si pertama si sehken nandangi kita adalah keselamaten e enggo ibereken Dibata arah kekelengenNa, arah lias ate Dibata, labo arah gegehta, labo arah bekas beluhta, tapi pelin-pelin kal arah lias ate Dibata man manusia, e maka manusia e enggo ndatken keselamaten. Si peduaken, alu bage, lias ate Dibata e kai gunana, kai fungsina? Tentu enda itulisken ndai i bas ayat 12 seh ayat 13. Kekelengen Tuhan, lias ate Dibata e ngajari kita guna, ya, nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras sura-sura doni e si pemena. Lias ate Dibata si enggo nelamatken kita manusia, si enggo erbahansa kita menjadi manusia yang bebas, manusia yang selamat, ternyata lias ate e fungsina si pemena ngajari, ya, ngajari manusia guna nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata. Ngajari manusia guna nadingken kegeluhen sura-sura doni. Bage pe selanjutna ikataken ndai i jenda, gelah nggeluh kita engkuasai dirinta. Ya, lias ate Dibata e fungsina si peduaken gelah nggeluh kita engkuasai dirinta. Si peteluken, lias ate Dibata e ngajari kita gelah bujur dingen sisembah Dibata alu kegeluhenta i doni enda. Jadi si telu e adalah fungsi, ya, lias ate Dibata nandangi manusia si enggo ipadankenNa, si enggo sialoken kita, si erbahanca kita menjadi manusia si selamat. Manusia si enggo ndatken keselamaten i bas Dibata nari. Jadi lias atena e ngajari kita guna nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata, nadingken sura-sura doni. Lias atena e, gelahna banci kita nggeluh ngkuasai dirinta. Ya, mengontrol sikap hidupta, perbahanenta. Bage pe lias ate Dibata e, gelah erbahanca kita nggeluh bujur ras nggeluh i bas penembahen nandangi Dibata i bas dampar kegeluhenta. Si peduaken itulisken i jenda kai si ikataken Paulus nandangi Titus, kekelengen Tuhan. Maka manusia kita enda paksana nimai. Nimai kai i bas ayat 13 seh 14. Genduari kita paksana nimai wari kemalemen ate. Siarapken kita e me kerehen si nalsal Dibatanta si mbelin ras si ngkelini kita Yesus Kristus. Ertina kita sangana i bas tahap nimai, ya, nimai wari kemalemen ate, nimai wari kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken. Enggo iendeskenNa diriNa guna kita, lako nebusi kita i bas kerina si jahat nari, jenari ibahanNa kita jadi sikerajangenNa, jadi bangsa si bersih, si mesikel erbahan si mehuli. I bas proses nimai e harus lit pemahamenta bahwa kita ini adalah milik Allah, sikerajangen Dibata. Jadi adina bage, kai si enggo isilakoken Dibata nandangi kita, nebusi kita i bas dosanta nari. Bage pe ibahanNa kita jadi sikerajangenNa, itepaNa, ijadikenNa kita guna jadi bersih. Bage pe mesikel erbahan si mehuli. Jadi kekelengen Tuhan adi enggo sipahami, maka kita enda adalah orang-orang yang sudah diselamatkan, nggeluh i bas pengajaren si isehken Dibata nandangi kita. Si peteluken, paham kita bahwa genduari adalah tahap kita nimai. Nimai wari kemalemen ate si isehken Tuhan nandangi kita, bage pe nimai kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken man banta. Si enggo nebusi kita, si enggo membebasken kita, bage pe iajariNa kita guna nggeluh bersih ras mehuli, mesikel erbahan si mehuli nina ndai. Si terakhir i bas ayat 15, "Ajarkenlah si enda kerina, janah pakelah kerina kuasandu i bas kam ngajuk dingen mandang kalak. Ola pelepas kalak mapas man bandu." Pesan Paulus si peteluken i bas nehken pengajaren si tuhu-tuhu nandangi Titus i bas ayat 15 e me kap si pemena, "Ajarkenlah." Ertina, apa yang sudah sampai di Titus e harus isehken nandangi jelma si deban. Akap kami enda pe berkaitan ras kita genduari enda. Ajarkenlah nina enda kam, asal enggo seh bas kita pengajaren e, tentu la banci ngadi bas kita saja. Tapi harus pe sisehken nandangi kalak si deban, gelah kalak si deban pe metehsa kai kin si tuhuna pengajaren si enggo ituriken Tuhan. Ajarkenlah enda kerina, ertina la lit si tading, bahwa orang-orang yang percaya nandangi Tuhan enggo iselamatken Tuhan erkiteken perkuah ate Tuhan, erkiteken lias ateNa, labo erkiteken gegeh, labo erkiteken beluh manusia, tapi pelin-pelin kal erkiteken perkuah ate Dibata. Bage pe, gelahna banci min sipahami, lias ate Dibata e ngajari kita nadingken biak-biak doni enda, nadingken si jahat, nadingken sura-sura doni, memperbaiki diri. Gua gelah ngasup ngkuasai diri, ras tetap nggeluh bujur i bas tengah-tengah kegeluhen jadi saksi nandangi nterem jelma. E maka pakelah, ya, si peduaken i bas ayat 15 enda pake. Ertina la terjeng ibelasken, la terjeng enggo icakapken, la terjeng enggo isehken pengajaren e. Tapi pengajaren itu juga berlaku nandangi Titus, berlaku i bas kita si enggo megiken pengajaren e. Pakelah, ya, pakelah kerina kuasandu i bas kam ngajuk, bage pe mandang kalak. Ertina i bas nehken pengajaren e, ipakeken ka alu tuhu-tuhu pengajaren e, ipakeken ka gegeh si lit bas i e, ipakeken ka kuasa si lit bas i e, guna kai? Guna ngajuk kalak si deban. gelah nggeluh erkemalangen man Tuhan, bage pe mandang kalak si la payo i bas lagu langkah rikut ras perbahanenna. Bage pe mandang kalak si deban gelah tetap paguh kinitekenna reh ndahi Dibata. Si terakhir kataken Paulus, "Ola pelepas ise pe mapas man bandu." Ertina geluhta enda meherga. Adi enggo sipakeken geluhta enda guna Tuhan, adi enggo sipakeken gegeh si ibereken Tuhan man banta, ola ise pe mapas nina ngenen kita. E maka, selaku kalak si erkiniteken, uga gelah ola kalak mapas nggeluh i bas pengajaren, makeken pengajaren e alu payo. Adina lang da kam, adi la sesuai siban, ertina enggo sibegiken kata Dibata, enggo sikataken kata Dibata, tapi lagu langkahta la sue ras sura-sura Dibata, tentu kalak mapas nandangi kita. Tapi adi kalak si sesuai integritasna, sue kata ras perbahanenna, begina pedah Tuhan, pakekenna i bas kegeluhenna, ngajari kai arah se, tentu em la lit kalak mapas nandangi ia, ras kita terus berjuang guna banci nehken si ngena ate Dibata i bas kegeluhenta. Jadi kekelengen Tuhan, i bas bahan PJJ-nta wari si sendah, isingetken nandangi kita pentingna pembinaan warga gereja. Tentuna enda pe gejapken kami, maka pengajaren e ntah pe pembinaan e adalah proses pengenalan akan Tuhan. E maka uga gelah pembinaan enda banci seh ku tengah-tengah perpulungen, aminna genduari enda paksa-paksa virus ntah pe pandemi corona, la erbahansa pembinaan enda ngadi, ntah la erbahansa pembinaan enda la seh. Ya, adi secara program mungkin lenga terdalanken kita. Tapi rikutken bahan PJJ-nta enda iajuk kami kita guna erbahan pembinaan secara kecil-kecilan lebe. Pembinaan e ibenai i tengah-tengah jabu. Pembinaan e ibenai i bas keakrapan, keharmonisan i tengah-tengah jabu. Uga sekalak perbapan, bage pe pernanden i tengah-tengah jabu, kalak si erkiniteken man Tuhan, menaken pengajaren alu payo i tengah-tengah jabu. Ngajak anak-anak guna ertoto, ngajak anak-anak guna nandai Tuhan, bage pe tetap erbahan pembinaan keharmonisen i tengah-tengah jabu. Sidah pe genduari enda adina bas bahan diskusita, kai nge enda siakap si pentingna kal sitingkatken i bas program PWG-ta, tentu pembinaan nandangi anak-anak si nguda, anak-anak KAKR bage pe Permata, gelah dia tetap paguh i bas pengajaren si seh man bana, la monce-once erkiteken keadaan ntah situasi, tapi banci naksiken, ya, kerina kegeluhenna, bage pe kiningudanna nandangi jelma si nterem bahwa dia adalah orang yang takut akan Tuhan. Jadi si pemenana kal pembinaan enda, mari sibenai i tengah-tengah jabu. Bage pe si peduaken pembinaan enda idah kami secara moderamen, bage pe klasis ntah pe runggun, enggo ibenai secara virtual. Pembinaan e enggo ibenai alu nehken kata Dibata ntah pe mengaplikasiken pengajaren e arah virtual. Melala gundari idah kami seminar-seminar si ilakoken i bas Zoom, ntah pe acara-acara anak, Minggu Ceria misalna, atau banci jadi i bas program-program si enggo iaturken moderamen klasis, kerinana enggo iaturken secara virtual. Ertina kekelengen Tuhan, pembinaan enda banci siikuti alu mehuli, alu bage lit nanamna i bas kita. E maka sebagai penutup i bas PJJ-nta enda, isingetken kami si pemena, mari, nggeluhlah kita i bas pengajaren si payo. Jaman enda erbahansa melala kal pengajaren-pengajaren si la payo reh nandangi kita. Piah dungna erbahansa siakap e kerina erkiteken gegeh ras kinibeluhenta. Tapi ate kami ningetkensa i bas tema si seh man banta i bas PJJ-nta enda, nggeluhlah i bas pengajaren si payo. Uga gelah banci kita nandai Dibata seutuhnya i bas ibadah-ibadah si lakoken kita. Bage pe nggeluh kita i je, la terjeng sibegiken, la terjeng sicakapken, tapi hidup i bas pengajaren si payo e. E maka dalanken, ya, si peduaken ndalanken pengajaren ras mesikel erbahan si mehuli. Ertina kekelengen Tuhan, kerina kita mempunyai talenta, kerina kita mempunyai kemampuan guna banci erbahan si mehuli bas kegeluhenta. Selaku anak-anak Tuhan yang sudah hidup dalam pengajaren si payo, tentu ngasup kita ndalanken si mehuli i bas kegeluhenta. Si terakhir kekelengen Tuhan, mari sitingkatken, ya, sitingkatken program PWG bas runggunta, bage pe i bas jabu-jabunta kerina, alu bage bage setiap jabu-jabu kalak Kristen i tengah-tengah runggun, bage pe secara sinodal, kerinana kehidupenta e secara pribadi lepas pribadi banci jadi berkat, jadi pasu-pasu nandangi kalak si deban. Si kitik, si mehuli si bahan kita erguna jadi kemulian gelar Tuhan. Bagi kai nina Paulus man Titus, "Ola ise pe mapas man bandu." Gelah ola kalak mapas nandangi kita, kai harus silakoken? Nggeluh i bas pengajaren si payo, dalanken pengajaren si payo e, ras tetap menjadi berkat man sekelewetta. Terpujilah gelar Tuhan i bas PJJ-nta minggu enda. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kata Tuhan si enggo banci dengkehken kami radu ras i bas paksa enda. Bujur i bas keleng atendu si ngingetken kami, maka keselamaten e adalah anugerah pemere Tuhan, lias ate Dibata nandangi kami. Jadi orang-orang yang sudah diselamatkan seharusna ngasup nggeluhken kegeluhenna i bas pengajaren si payo, mesikel erbahan si mehuli, ras tetap ngasup jadi terang, jadi berkat nandangi sekelewetna. Bujur Tuhan ate kami, kami kerina anak-anak Tuhan si ndengkehken kerna kata enda, ngasup ndalankenca i bas kegeluhen kami. Keleng ate Tuhan si nampati ras memelihara kami. Amin. Kekelengen Tuhan, guna endesken persembahen pengataken bujurta i bas paksa enda, tanda meriah ukurta ngejapken kekelengen Tuhan i bas kerina perdalanen kegeluhenta. Mari sipersembahken sada bagin pengataken bujurta man Dibata. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta enda, radu ras kita rende muji Tuhan. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia. Kekelengenna malar ka man banta, adi sipakelah pedahna. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarna, ibe Dibata man banta. Ngasamken kesah nggit maka pe Ia, gelah terkelin kita manusia, dage dalanken si nipedahkenNa, kempak temanta ise gia. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarna, ibe Dibata man banta. Genduari seh paksana kita i bas pertoton syafaatta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan si mada kegeluhen kami, ikataken kami melala bujur man bandu i bas erbage-bage pemere Tuhan si banci gejapken kami bas kegeluhen kami. Waktu, kesempaten, kesehaten si percayaken Tuhan man kami, e adalah anugerah si bereken Tuhan man kami. Ngataken bujur kami bas kerina pemerendu e. Bage pe i bas paksa enda, bujur ning kami bas Kata Tuhan si enggo banci dengkehken kami radu ras. Tuhan, Kam si ngajari kami, segelah lit ketedehen ate kami guna megiken pengajaren si payo, gelah tuhu-tuhu metedeh ate kami rusur jumpa ras Tuhan, ras ngelakoken si mehuli sue ras si ngena ate Tuhan i bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, ertoto kami kerna kerina ngawan ni perpulungenndu i japa pe ia ringan i bas paksa enda. Tuhan, Kam si natapsa. Tehndu kai kesikel si lit i bas pusuhna pribadi lepas pribadi. Tengah-tengah jabuna kerina Tuhan si nampati. Bereken Kam gegeh, bereken Kam kesehaten, bereken Kam pe man bana rejeki si simpar. Gelah i bas kerina ia ndahiken dahinna e, tuhu-tuhu igejapkenna keleng ate Tuhan si masu-masusa. Terlebih-lebih Tuhan ertoto kami, kerna kekelengen kami si mungkin i bas paksa enda bergumul i bas keadaan kesehatan daging kulana. Tuhan si masu-masu si ngangkatken kerina perbebenna, si ngangkatken sakit penakitna, jamah Kam daging kulana Tuhan. Pasu-pasundu tambar si nipakeken, pasu-pasundu pangan inemen si pankenna, gelah banci jadi gegeh si mbaru, kesehaten, kesembuhen si rehna i bas Tuhan nari. Bapa si ni Surga, secara khusus ertoto pe kami kerna teman-teman kami si mungkin i bas paksa enda bergumul kerna ulih latih juma, khususna kekelengen kami i teruh ture-ture Deleng Sinabung si bergumul i bas keadaan ekonomina. Tuhan, mindo kami perkuah atendu. Kam si nampati, Kam si mere gegeh, Kam si mereken semangat, sukacita, gelah i bas perbeben si mesangat enda pe tetap ia ngasup erjimpuh ertoto alu meteruk ukur mindo penampat nandangi Tuhan. Bage pe secara khusus ertoto kami kerna keadaan doni enda, bangsa ras negara kami, rikut ras kerina si terjadi i bas paksa enda, pandemi virus corona. Ertoto kami, Tuhan, alu meteruk ukur mindo penampat nandangi Tuhan, i bas waktu Tuhan, itimai kami sura-surandu. Kam si nampati, Tuhan, Kam si erbahansa kerina enda lampas berlalu i bas kami nari, alu bage banci ka kami nggeluh alu nyaman, nggeluh alu aman i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda. Beribadah kami alu nyaman i bas perkuah ate Tuhan saja. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, sada bagin persembahan pengataken bujur kami, tanda keleng ate Tuhan enggo igejapken kami bas kegeluhen kami. Enggo ka ipersembahken kami sada bagin man Tuhan. Aloken Kam pasu-pasundu, gelah banci pergunaken GBKP si malem enda guna kiniulin, guna jadi penampat nandangi sekelewet kami. Si tading si lit i bas kami pe tole Tuhan si masu-masusa, terbeluh kami makekensa seturut ras kehendak Tuhan i bas geluh kami. Bujur Bapa, endesken kami dage kerina kegeluhen kami ku bas tan perkuah ate Tuhan. Kam si nemani kami, Kam si memelihara kami, sura-sura Tuhan jadi i bas kami. Gelah tuhu-tuhu banci kami jadi berkat nandangi sekelewet kami. Keleng ate Tuhan nemani ras nampati kami. I bas keleng Yesus Kristus, reh kami ertoto erjimpuh alu meteruk ukur ngataken bujur man Tuhan. Haleluya. Amin. Kekelengen Tuhan, guna nutup PJJ-nta i bas wari enda, mari radu ras kita rende muji Tuhan. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ras si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, salam sehat, terus semangat i bas ndalani kegeluhenta, Tuhan nemani ras nampati kita. Bujur.